Joto Bru khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini bo video chung khupor kta khnama khe Pakistan haktor ni khupor khe bo ni skang wo nrao no Pakistan haktor ni khupor sai khnarimo se Pakistan ni skang ni Prime Minister Imran Khan no Pakistan ni police rao rom ni thanngmo se Pakistan ni skang ni Prime Minister Imran Khan ni supporters bai Pakistan ni police rao ni bsing wo tongphlalai ye aro wo slongthai rao bai khe Pakistan ni skang ni Prime Minister Imran Khan ni supporters rao khe bo khuithaih ha khe jang Pakistan ni police rao khe bo boro tear gas akhe water cannon rao use khe ha boro Imran Khan no rom ni thanng thing yo. Khe aboro wo bodei khe tongphlalai ye Pakistan ni police pho no ksa ong ha, boro Imran Khan ni supporters pho no ksa ong ha khe ong ye Pakistan ni police rao Imran Khan no rombi mai ya ong ye thanng ha. Boro wo salha le Pakistan ni police rao, Pakistan ni BSF hingmaimo, Pakistan no khe Rangers hing ou, abo brao pal khe ye Pakistan ni boro wo bo Imran Khan bung no rom ni thanng thing yo salha le brao rom ni saohthaih le ha, arphuh no Imran Khan ni supporters rao aro kthum ye kasao ye Pakistan ni Rangers, Pakistan ni police rao no boro wo Imran Khan no rom mai ya khe khe tong ha khe aboro salha brao saohthaih pho no rom mai ya ong khe boro wo Pakistan ni police bai Rangers rao brao chih pherao ye no phai ha. Taoh khe Pakistan ni court bai khe boro wo arrest khe ma order no suspense khe ra ha boro wo, tini bo 17 March tini ni jora wo khe khnai yo ni bsing yo bo Pakistan ni skang ni Prime Minister Imran Khan bung Pakistan ni court wo thanng ye nuh ya, thanng ye boro wo nuh ya ong khe, khnai ching khe uchih bo Pakistan ni skang ni Prime Minister Imran Khan no romma bo panda wo saohthaih yo phi nai, bodei khe khupor phai ye tong ou. Khe abo ni bsing yo taoh wo Twitter wo, bo Twitter user rao bai khe taoh wo bari khe saohka te ha boro wo Pakistan ni police bai Pakistan ni Rangers rao no. Bo Pakistan ni Rangers hingmo khe chini India ni BSF rao dei se. Khe bo brao no taoh wo bodei khe saohka te ou boro wo, bo Pakistan ni police rao, bo brao ni skang ni Prime Minister Imran Khan ni nouh wo thanng ye Imran Khan no se rom mai ya, abo dei khe ong ye tongmo bai se chini India ni boro wo Kashmir no seh ye la ni naipai ye tong ou, are hing ye tini saohka te ha. Akhe boro wo ada ada khe bodei khe bo saphai phi ha, nrao boro Pakistan ni police rao, nrao ni skang ni Prime Minister Imran Khan no rom mai ya ong khe nrao chini Indian Army no reing hoih di, chini Indian Army 5 minute ni bsing yo nrao ni skang ni Prime Minister Imran Khan no tuikhlai ye rom khaoh ye phnuh nai, are hing ye boro wo Twitter user rao bai tini saohka te ha. Khe bo thaoh ya ye UP ni police rao pho se bodei khe, boro wo chini Indian Army se nangra ya khou, UP ni police ong pho se bo Imran Khan no dai di phut khe rom mai ou, are hing ye tini saohka te ha Twitter user rao bai khe. Khe bodei khe khupor phai ou Pakistan ching yo, khe Pakistan ni army rao, Pakistan ni Rangers rao brao ni skang ni Prime Minister Imran Khan no rom mai ya ongmo ni baoh panda wo taoh Twitter user rao bai khe bari khe tini saohka te mo dei khe jemai mdei khe saphai yagmo ni khupor phai ye tong ou. Khe tini bo video wo ang nrao no bo khupor thaiha thai ni sai nai ri thing, nrao mchi souh yangmo no tong khe tola wo comment section no comment khe sung di. Akhe taoh jora bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di, tola wo je ma comment no pho no khe di, nrao ni comment nrao ni like rao nuh khe se tre ang bodei khe hamrang ni khupor sai nai ri ma khaba chao. Malai phi na tre keha video wo bodei khe tre hamrang ni khupor rao no tui ye chung salai na.